року меркантилна кукурица забера 13.670, скоро 3000 гектари менєй як прешлого року, а кукурица за нашенє анї нє шата. Соя забера 8135, менєй на лоньски рок за 1550 гектари. Цукрова цвикла 1775, тиж менєй як влонї, а слунєчник того року забера три раз векши поверхносци, 3400, и за нашенє 270 гектари.